Mông anai dơ̆ng Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng ră glaĭ. Laih dơ̆ng tơm tăn, brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta kơsem lăng ƀuh hơdră, laih dơ̆ng lŏm ta mơnuih la ta lĕ dŏ rŭng răng. Yua dah lĕ, kơ tơlơi pơhiăp ană mơnuih ƀuôn sang ta lĕ, ta ƀuh lu, kơ tơlơi lĕ Thái ta lĕ ñu mŭt hăng kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn ñu mŭt anai lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh ră anai, Thái ñu hơdip mơ̆ng Yuan mơ̆, mơ̆ng hlâo dih. Laih lŏn čar Thái, ñu sĭ mlĕ mơ̆, ƀing Yuan anai. Ñu đĭ pơyar mơ̆ng Yuan mơ̆. Yua anŭn hmâo bằng chứng, laih dơ̆ng tơlơi video, brơi ană ƀuôn sang Dega ta lĕ tar ƀar lŏn ala brơi ta anăm rŭng ôh. Laih anăm pơngăt tơngai ñu abih bang lŏn čar arăng anai lŏ rơngai hăng tơlơi keh kal tơpă čar mơnuih. Ta ƀuh lŏm ta arăng čar arăng kiăng plư tơ ñu, plư tlông kơ ñu, tui kơ bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi công ty anai, công ty dih. Samơ̆ ta kơsem lăng. Lŏn čar Thái dŏ hmâo ƀun tui kơnuk kơna Yuan ôh. Anŭn čơkă Bi King anai lĕ, Bi King anai lĕ, mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, arăng ñu hmâo iâu nao črông sai kăm lăm lơ 14, hlâo dih, blan 10 thŭn 2024. Kơ tơlơi ruă ruê kơ bruă mơnuih čưh anih Thái Lan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê mă Y Quynh Ƀuôn Dăp, lŏm ta hăng tơlơi hơdră kơnuk kơna áp đặt. Kơnuk kơna Yuan áp đặt gơ̆. Kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê dih. Anŭn mơi hlâo kơ mơi yơh lĕ, mơi bơni tar ƀar anih, tar ƀar plơi, bơni abih bang ih sem lăng. Sĭt nik yơh tơdah ta hmâo tơlơi sem lăng, ta ƀuh, ta hmư̆ arăng lĕ. Lăng mă thông tin Yuan, pơhiăp Yuan ñu lĕ, nghe thông tin một chiều. Ta hmâo lu tơlơi rŭng. Pơ tơdah ta lăng dua gah, tlâo gah hiư̆m pă, ta ƀuh klă, pô ƀơi, tơlơi pơhing ƀơi ñu găl, tơlơi pơhing ƀơi ñu djơ̆. Yua dah tơlơi pơhing ƀơi lŏn ala anai lĕ, lu tơlơi pơhing. Samơ̆ tơ ta hmư̆ tơ djơ̆, ta yua, tơ ƀu djơ̆ anŭn ruê kơ bruă mơkŏn, ƀôdah bruă anai, bruă dih, bruă arăng, ta ƀu thâo tŭ yua kơ ta ôh. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai, bruă kơ̆t ta tui lăng Yuan pia áp đặt về thời gian ta pô, áp đặt về chính quyền ta Hà Nội, là áp đặt về người dân bản địa ta pô, mơ̆ng pă kơ ta kơbiă. Tơbiă mơ̆ ta thâo kơ tơlơi phiăn. Tơbiă mơ̆ ta thâo čar anai quan tâm ta, čar anai ƀu kiăng tŭ jum kơ ta. Anŭn yua dah hơget ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh lĕ, tơlơi kơnap ta, ta ƀu đuaĭ ôh čar Trung Quốc, ƀôdah ta ƀu đuaĭ ôh čar Lào. Kơnơ̆ng hlâo dih ta đuaĭ Campuchia. Mơ̆ng pă tơbiă, tơbiă mơ̆ ta thâo, ta tui sem lăng, ta ƀuh yơh. Čar anai ñu tŭ jum mơnuih ta dih, ƀu ñu tŭ jum mơnuih ôh. Anŭn kơ tơlơi mơi ruă lĕ brơi ană ƀuôn sang, plơi pla ta ƀuh kơ tơlơi arăng quan tâm pơmă yơh. Arăng kiăng pơmă yơh kơ mơnuih ƀuôn sang. Tơ arăng lui hrơi mông, arăng nao črông sai. Sơkơi Bi King lĕ dŏ pơ čar Mi dih mă bruă kơ tơlơi keh kal, ñu iâu nhân quyền. Mă bruă kơ ƀuôn sang, laih dơ̆ng tar ƀar lŏn ala, kiăng hmâo tơlơi rơngai, kơ tơlơi keh kal ană mơnuih. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video. Met wa. Anai ñu glăk, dŏ khăp ñu met wa. Ñu ăm ñu đah. Màn hình mơi quay anai lĕ, đa ƀôdah ôh. Inside. Getting what? A buzz. Can you, there's an XLR at the back. Can you Hậu cần, bây giờ nó cho xài. Inside the room. No, there's a Are you wireless with your boom mic? Or you're hardwired? So how can you be getting a buzz? In that room. On what? Your microphone? On the headphones. Well, it's got to be coming from. It's something in that room. As soon Họp kơ met wa họp. Can I hardwire it? Okay, what? Give them space. Coming up. Yeah, you can. I'm not hearing anything. มาแล้ว มาแล้วค่ะ Okay, sorry. I'll ค่ะ Going. We got, if we can just do. Thủ tướng Pro anai. Pơ čar Mi, kơ tơlơi ră ruai kơ bruă mơnuih tị nạn, laih dơ̆ng mơnuih, ñu mă, ñu pơdăp, mơnuih tị nạn kơ than čut. Jing mă bruă tơlơi keh kal yơh anai. Pơ, laih dơ̆ng ta Thái. Thủ tướng mrâo anŭn anai mĕt wa. Well, we just arrived not so long ago and spent a little bit of time at our embassy, but it's a great pleasure to see you, the whole team. And we just say to our colleagues here, we have an alliance between Thailand and the United States that, of course, goes back many years. There's a powerful shared history, a foundation of shared values, and I think also a commitment both bilaterally and also our work through ASEAN to focus on things that we can do to better the lives of our people. And whether it's inclusive economic growth, whether it's making sure that we work together where we have joint security challenges, whether it's dealing with climate change, the clean energy transition, in all of these areas, the partnership that we have is really designed to produce results for our people, and that's what we're determined to do. But particularly between us, And of course, like, anything you want to do, and just can talk, and then let's just have something together. It's just very Pap ñu wa, mơ̆ anai ƀu anŭn ôh. Lu tơlơi sua ngêñ anai mĕt wa. How are you? Evening. How are you? Well, we just Yua anŭn tơlơi anai pap ñu ayŏng ƀôn sang ah, mơ̆ kơ tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng âm thanh ñu lĕ ƀu đah ôh, yua ƀing mă bruă anai lĕ ñu dưm mă amăng kơdung ao kơ tơlơi mơčrang brơi abih bang phung Yuan mơnuih ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi ñu đang đĭ kơ tơlơi črông sai kơ bruă khua prŏng mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi kiăng đă mơtan hăng tơlơi yet lê, čar arăng anai lĕ čar arăng tư bản, arăng ƀu hmư̆ pô đĭ tih ƀôdah hmư̆ pô anai ôh. Yua čar arăng lĕ kiăng mŭt tơlơi pih ƀơ̆ng hăng tơlơi đăp năng hăng lŏn čar tač rơngiao. Laih lŏm ta lĕ ƀu djơ̆ čar arăng anai lĕ čar Thái lĕ ƀu djơ̆ ñu hơdip mơ̆ng Yuan, mơ̆ng Yuan ôh, ñu hơdip mơ̆ng čar tač rơngiao. Tui lŏn čar ñu anai lĕ hmâo đất nước tư bản, ƀu djơ̆ lŏn čar cộng sản tui Việt Nam ôh. Yua dah tơ ñu anai lĕ lu đảng mĕt wa, đảng anai, dah đảng anai ƀu djơ̆ đảng dih ur krao, đảng dih ƀu djơ̆ đảng anai ur krao. Yua anŭn tơlơi phiăn kơ ñu hơdip anŭn. Lŏn čar djăp djăp čar, anŭn kah ñu thâo sĭ mlia tơ đĭ piar kơ bruă mă. Laih lu phung djuai mơnuih tui sem lăng. Ih ƀuh lŏn čar ñu anŭn, ia hlơr mơ̆ yua kơ arăng mơnuih kiăng rai ngui. Rai čuă ngui lŏn čar ñu anai. Yua dah hơdră mơ̆ng kơ mơnuih ñu pô, laih thâo lŏ gŭ, laih dơ̆ng mơnuih ñu pô, kơ tơlơi ƀu hmâo kah pha djuai mơnuih ôh, hăng tơlơi gêh găl dah ih rơbet kah lăn ñu kăn tơña lăm ih mơ̆ng pă. Ƀôdah dah ñu tơña ih lĕ, tơdah ih tơ hmâo ih tlĕ dŏp, sĭ ma túy anai dih, mơ̆ng anai ñu tơña ih. Pơ ih ngă yua ngui đôč, ƀu hmâo pô hlơi tui tơña ih tơngah lăn ôh. Anŭn kơ tơlơi mơak kơ lŏn čar anai lĕ, arăng kiăng yua hmâo tơlơi rơngai mơsĕ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi lĕ ruai ta ƀuh lŏm ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ hmư̆ amăng thông tin thế giới lĕ đa ta hmư̆ lĕ Thái anai lĕ luh kơ Yuan, lĕ Yuan tuh prăk. Yuan ñu tuh prăk lĕ tuh prăk ñu. Pơ Thái lĕ ñu lĕ luh mơ̆, ñu či sa đảng ôh, Yuan ñu lu đảng. Tui hăng Yuan ñu kiăng tuh, čar Thái tuh prăk 1 tỷ, 2 tỷ tui mơ̆. Pơ ñu tah, ñu tuh sa boh đảng, đảng tui mơ̆. Ñu tuh đảng anai đảng tih laih ngă, tuh đảng tih đảng tih laih ngă. Kơ tơlơi bruă mă ñu kiăng tui gưt hmư̆ tơlơi phiăn ñu kiăng sut đuaĭ hĭ ƀing mơnuih dŏ čih anih Thái Lan. Anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi ruă ruai brơi ih ƀuh klă, ih ƀuh thâo laih rup, kơ tơlơi mơi mđung. Tơlơi Jrai New Free, brơi rĭm hrơi, rĭm mông, ană ƀôn sang kơ sem lăng, kơ tơlơi anăm rŭng răng ôh, abih bang bruă hơdră. Arăng ƀu lui raih ôh, kơ mơnuih ƀôn sang đuaĭ kơdŏp. Laih lu bruă kơ pơkŏn dơ̆ng, arăng kiăng djru tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anih anai. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih mơ̆ng tơ nhân quyền thế giới, laih dơ̆ng arăng sem lăng, arăng iâu kơ kơna Thái nao bưp. Hiư̆m pă ƀing mơnuih čih Thái Lan, yua hiư̆m ƀơi ñu dŏ mơnăn sui thun laih, laih dơ̆ng hmâo mơ̆ tơlơi soh tơ ñu bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng tơ arăng tui them tơña. Samơ̆ kơ tơlơi phiăn Thái, mơ̆ tơ ih dah mơnuih ih mơnuih tị nạn, ih dŏ lĕ ka ƀu hmâo hrăm ar ôh. Laih dơ̆ng hmâo laih ka ƀu hmâo định cư ôh, tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo pô hlơi kiăng mă ôh. Pơ tơdah ih hmâo laih ră định cư arăng qua thời hạn ih dŏ tui ñu mă ih gŭ ƀun dăp lĕ, ñu yap ƀu djơ̆ mă tơlơi soh ôh, ñu mă lĕ rơgao qua thời hạn. Ñu ngă nao kah, ñu iâu sức ép kơ Liên Quốc kiăng pia đuaĭ tañ mơnuih dŏ čih anih Thái Lan. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi rơlê kơ tơlơi mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta thâo čang rơmang. Laih ta thâo anăm pơmĭn rŭng răng laih huĭ hyưt kơ Yuan plư hiam hiam ƀlŏr kơ tơ ih ôh. Yua dah ră anai lĕ ta tui sem lăng Grăp hrơi mông ta ƀuh tơlơi pơhing, ƀôdah tơlơi pơkơjăp kơ ta pô, laih dơ̆ng ta thâo krăn kơ ta pô, djơ̆ mơnuih đuaĭ đač ôh, jing ta lĕ mơnuih UN, mơnuih Liên Hợp Quốc, tŭ arăng kiă kriê. Samơ̆ ta thâo lĕ ta mơnuih UN, mơnuih Liên Hợp Quốc, djơ̆ mơ̆n ta tlĕ dăp, djơ̆ mơ̆n ta ngă lŏm ta tơlơi soh mơkăn. Anŭn tơlơi phiăn ta kơ kuê rơmă ta. Anŭn Jrai New Free čih bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng dah, rơkâo ih bình luận tơgŭ, dah ka ƀu tŭ mơnôm ôh, dah djơ̆ laih rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo, kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.